agus creidim cuasaí Christíarta go generalta agus an chatlaigh mar dtíar sinna creidú is sléidir a darí mar an gin sinna té creidú a darí go dtíon leit aniuúna dana bé. Sé cin sé ar a fáinte sin fásta tá religbug an aice tehantáis tá sé Har bhar an písa foiide hiar an nalan agus religbug a tóga go ddíra mar le linne a chogaí agus fiú an revision go ru se catínta go leor go acu carp a dír a darí. Agus níró muir haí a tain cinse cí acu be Catholic avianta ná be Protestant na go bérad agus thóg siad religbug fiúlé agus thug siad an taim an religalda ar seo agus carpa bí hána go dír a darí choún sa religaldiad mar na ro siad geiríiad a chur istehan relig le daoine sacu héin mar na ro siad cinse faoin cin cléanú credí a bhí acu. Agus deirtar fásta nar a breisiú an long wasp in Archéig Artha Ceathair hís faoi hatála sin gur buithú go leor an long seo agus gur choíad in sin an sa religalda agus tá tomba ar an nuaí le feiceal go fáil donna seaartar a tá chotha in sin an háid. Tá réon mar a heigim couple den acu chotha ar bhain bug agus fásta mu a bhhainist me deanú fásta. Figum. Agus a cantir fisraí go scéalaíart agus mar sin dó. Na holaí ggóil crefag speisialta bhaí crefag bhaí agus si de cantir chláí gugain is na dugan agus mar sin dó. Tá sin earlí na bhfuil ggóil crefag bué ar an háí dhéanaan siadart na bh tincur ag réitiíal lothgís mar sin agus lothí chun an hiúil ein stúra bu sin. Sé muir háí déon bre brada leis an crefag seo agus deirtar go cuairt fiúlé aige. Ní héhhain a go ddíra láthagaí móran á Francaí a chuineal hiú a go ddíra go guninn se taistealaithe saoilte go héirí a maidaí bhfuil gur go mín písa de chiafagáí le na baidí le héna má gescarat agus bíon go fáil le aniuún. Ach an dóid a hála se an scéal thulama ggóil ciafah bhaí a darí ná gur chláán riaga Jordini gur as an Ruai a hanig siad, Jordini elis gur as an Egypt a hanig siad, mar gur clú agus cail ar anim chalam cill fan am sin agus chula siad gur se darís bhí siad a geirí hart le ceall. Agus seo an scéal gur humpaí an buid bon cin acu agus iad genú jazz go maida an háí ach gur hanig na seart carp a dír ar an háí agus go níú chalam cill adlafa agus gur thug se behedífa ar fáid seall was go ar fáid couple bommate agus gen seí fa céiad hen agus go dtí gur si buas a ríist agus ví gan sin gur daoine riga bhí an tú agus gur bhaile siad a chor an éid fiúlé agus bhí champel bug in sin ar chin hiar agus choíad igen champel sin agus tuún champel an mórtheisir ar an champel sin agus an facail héin mórtheisir sin sort sean anim Gaelic fanin facail charter. So mórtheisir so tuú champel an mórtheisir ar cinna san charter sin a bhí chom. Na sin a hála nar a eolaú nó nar a choú na charter seo hí siir ferham agus banhhain agus nar a choíad an satáú ar fáid trí wádín in éhéile go an bhain a choú ar uachtar a rééis agus darlan helaní go rudenseart nífan a betir speisialta fan bhain seo na róí a go bheith chotha lena fer agus bhartaí siad in sin í a chur an ua le a héin. Coppla slát go dtí a hiúla netir an choide le chore ach hacar sí an san nuation agus seo an ua bhainaí ó colm ceile cinál de cuairt fiúleit an chiafa a bhí ar bhhair na huaí seo agus an rud a dúir sinna dúir se leis an rí gan an san nám dú se be cuairt ag an chiafa seo a gcónaí agus an chéan daine bhil cead acu an nua an chiafa seo bhaint ná an dúganna is sinne a ar an háí. So hín sin
anar a bhí an dúganna san námsin, agus sin an anar ag an dúganna sinne go fáil, gur an dúganna a sinne a hógan an chirafag seo heidir le gré gan coslan na héna tú héna álagus an chirafag seo hógal an nuaig a hían dúganna a sinne í hógaldaid. Agus Taisce bhéad danne sinne da chlánaí dúgan bé. Hadí danne bhéad bonto harapí. Hadig. No, well, ní an cuairt cían an. Agus bhí methir an stúscialt í granar fa daoine náirchiid híl siad gur peisraí amaide a bhíon tú. Agus gohéirí fear amháin a bhí gobar tead a hála siú se. Agus thug sé lothag mhór go tarí go bheici go dé díire an le lothag mhór. Agus bhín lothag mhór tí moxa buige agus thug sé lothag mhór go tarí, dáscail se boxa fan go bheici sibh seohanas agus rihi lothag mhór suas a tréid písa agus de réir na scialtaí gur het sí marú. Agus Taisce a fír níl lothag mór bíthe darí agus níacin inne go riúcin, agus tá sénta fástan gur breisiú go leor saihí agus baid í móra an haí agus bhí sé an éidir a gcónaí ag lothagaí móra a bheith ar board saihí agus cinse mar siad thfeil an haí tá siad mai sná, bheit dáldar hat a dír ach níor chonaí lothag mhór a riamh ar an haí. Agus fiú ein bhir an daoine láfa chu an chirafag seo, agus is mai lefa scapú hart fan a tíhí sacú héin a daoine an na chonaí pí mai a hiúla an haí ar an álabain an seasan í mar sin. Agus mar a dúirma tá cuairrta a fásta daoine aneal saoilte. Tá fiú ein pí bu gom héin is tíon mar chár mar go greidim go gunne se saoil tú a bhil ór, sénta tehairta go greidim tú. Deirdaoine ní se go lebrú mna greidim tú. Ok, ba go leir, caiú tú creidbal go healagus go homlan a ní bhéon chuirt hiar na ggé mna greidim tú na bé? Né sin é díra. Ní tá mai, agus hana bhhain caidir ar haí ríis agus neimiid geirí tarí ag go fáil na tá irid ba haí in na ríidir bh horann Lordfada a éit ítá speisialta agus eile ar dóí agus daoine brethe is tíon. Tradition mór hadí gan bhreatar haí gan é lua é an tá tradition mór weraníarta darí agus tradition mór ceáil agus mar sin dá bhil? Tá agus bhí le blianta fada bhí stíl fao lei seanó seaú darín sin agus ceoltarí an Sky chur lilis an Dr. Lilis a léirí leor galanta le héann sin couple blianaar as chiad go leir na fáige agus bhí tafad anring se héin na ceoltarí agus iad ceol na thuranne Sansala agus caiim mar agóil Severson agus smaile mé géisiir leis agus fiú ein go fáil agus deas é cealgóil ceoltarí ága fiú aine ag fólam na seanráin agus a geol nar áchaid fuiile an agus bailm fásta tréúile féis haí féis Jimmy Viri Valley animiste iné ceoltar cailúla bhín sin Jimmy ó Dugain agus bín féis gach blian acu dhéanaan comorú ar ahíl trí comortas warin seanós agus warin istáí. Agus ceoltar breid an daine an de mar a hiigim ar bheiste beú warin a cheol dar go éisteí agus dar lá féhanna tá cehad an seáinniu de bhhar chaim mápát. Well, ceolmar nepag an Buachaill Deas Óg fu an cear go leor. Bheit sin go bréir fád é den, strá leat an dám héin, galanta. Ok, de mar dhéad go bí. Nach troileh sin Buachaill Deas Óg mí waistar a chrí. Fríide reice agus leantain mín ceá agus tarsar á bhór chrí. Ach iú teasúas ar bord nGael istar a chrí. Na go dóirid se leagí sin pá dá naingear a bheo a chrí. Níl binne ceann ar a harir le hórna glas, sa daca le hisise beldá is a cíhín tálar an. Tá banach na machta go
Jolégan a cáta crin, agus dúchlan gach den min bheo os I bhíd an fár bhí ceart. Da mausig da a chean, go rótúr a trawer fad a honne go garid se bad agus foran wai as de lei. A peller an wale masal, is joitu na danti kren, Goig fonte den nare gidwans cat calula grad o chrí. Na se hallim. Op, galanta, hí tá maiar fad, maiú héin. Cén scéal tá tú hir den waran sinné dan? Jogan, yna sŵn tyma janagur Buachaill Deas Óg Jimmy Banninartar agus dor siarigad a bíhi fe leihe ríist agus tas go den na waran seo leikúil grean na nabrin na madaghínis cais a dwaran a skriú fydí da. Rí mi legid sin tá taíú gan ligur sin wa. Tá spraguúir dói ó hiú chursí mre, a bhn tú go dúra chursí bre agus is maion idir nóie. Sinna go dé agus ar nóí bhil a cantir sin tú héin tú nu a fástan is na bhil cuair deas ó ghríile. Míle buíochas páú me hen agus me nGael Amhrán an sin ag an nálaigh an gríanstad in Iomhrí leis foiide den leis gire den bhliain agus as na stáit aontaithe Amhrán dom si South Dakota agus tá mu sonna sésta hain agus buíos le dia hín bhanis go bre Tás go ten hí tirár agus dúchlein maidir a COVID tás go Bhí sé a friúil go maidéirn na le se COVID, yeah. Ach ag jeú le han fear me si go bhí fáine caiú go bhór aigid rudí cos le blahanna agus gríangrafanna agus rudí go le bhéh caiilte go ní le bhhain agus bhí le gáil an tugann nírónna rudínta siimplí ach caine mu cefnir go jo. Ínta go jo mai, ínta mai ar fád agus ar nóí be sí tógáil na Gaeilge léí na si go sí na cónaíon seo í dóir sa cheantar. Tá sí is garnear an na horticulturist an garan behetáki agus tá sí gopur fi lehir gilaltan sin an eitedorn sin na tí glonjaru, beidir de fáis glasrí agus rudí mar sin go néidir agus a díls na siapaí. Ach tá foran mai leidir Gaeilge an sin fásta, beidir de codúléige agus bím sigéí le codúléige fásta an Gaeilge ólam ach tar éige le hótar na caiislein testa. Sin é go ddíra, agus a cantir í dóir agus cantar í dóir é den tú chu fliit in sin í dóir agus tá teúir tógad agus tústí sa tehanna sigus mar sin dó. Dífa chusaí agnáíart agus sosiálta agus cantar í dóir go generalta den caiite bhecinn tú ar díalhar a dé an seohang í dóir ó hiú ahan cinál ré ó hiú chusaí cultúra, chusaí sosiálta, chusaí agnáíart. Caiite bhecinn tú ar díal an seohang í dóir fa an Jimíon ábal den. Ní me geí go táisiil go dúilta ach tá má rubug an ní fan Gaeilge cai hí mar sa dul síos. Tá má deanna bhfuil defar mór idir an Gaeilge bhí agan ní mar fáistí agus rutal chluiseannas. Níle más beidir céan ar Gaeilge agus tá má deanú go mé on Gaeilge an ráhéid fiúhaine Jim líon eile. Ach tá go leor daoine sin déanna dhéireachta í haneal beo ach tá má deanú go bhfuil dáthar mór déanta agus go mé se dálaí hartarráis ag dáiróise. Ó hiú economiachtá tá me sé deanú go deachí ború a ríis ar cheantar bhí dóir agus go mé buint mór ag toras ar leisin. Tá me deanú fuair go leor bolíonn sin le gur is ástainna dreid taí leanna dreid agus a léhédí ach marall ar fiúhain COVID tá go leor daoine a hanig den nGael nach jocu de gré agus nach se dúil hóran san éit agus tá hondéis seo speisialta go na réircannaí agus na heisina tugann tá sé dóireite go heirí daine bíúil dú acu an síla mí faoinéir Tá du nGael ínta thairinte an tíisinde ach arrás go í dóir Déirin go mé bonthóirí thorasart le dulchan cin fáiste. Tá sé deascóil iste tinsclíá sin goin ach os go seo tá sé daí breáhíar chólachtaí chluisiú go leor scialtaí go minic san nuirta
cólacht mhór agus sílan daoine beir go si Jenny mai go leor agus chéidir de le se drite ach ní bhhail an bariad muoine ar an cólachtaí mar sin ach ma deanú was it ggólan cantar néidir gcónaí go le bhegain agus gur hádain úsáidhainte sin fanne tarsaí bhú an na cantar. Sinné, agus dfuimiid ar nóiad tú stí deú tú né boguste a deú agus tuise leat a rí seile tú agus a bhanchéile agus gur fad a buin war sílan sa teúr. I cantir sin agus a cantir ar chead plana agus mar sin dó. Agus muidir cantir thusaí ag náíart agus géalagur pe Jackar leir na huie le cead plana le eil se níos Jackar na mar a bhí se ag ar dúismáí agus mar sin dó. Lorna mar a bug pat a haí héin ar sin é dan agus creidim go se tehart a mar le daoine marachtar an seo sa réaltart agus leis réala a bheith chunne si beo le daoine a bheith beo an seo sa cheantar cai daoine híógan na gaí caiin cead sin a bheith tu ddífa go héfart agus go fodas na gaí. Cai agus jering gola ceartna sinú a halim buhearta eisce a bheith deanta de Lord Gaeltarta a geirí corfuú sa Gaeltart. Mar manhfuil Gaelgarí abadar cónaí an sa cheantar sin rud a hallistéir le cantar Gaeltarta. Ach teigim ggóil tá dhé hiú an Aragon John agus teigim a dé hiú ar hiú ein níl a cóirlaí chunda geirí tuhí a bheith gal suas an siid an seos a hanaid agus dunne bí harbí a geirí halantú na fiúhain iad a bheith tóca mar dar a tean a tríú se ag daine agus iad ar cís acu. Ní hílam gur sin rud mai. Ach ar an leile tá deanú mar a dúirt má go dhearta eisce a bheith deanta dá láirt na Gaeilge go heirí a gantar Gaeltachta. Ma hei héin hí taí dear fágam cai mar bet sinna deama se fríide cruú a heiscíarna agus ar a daoine táisiart le talú buinna siú go dtíad a úr nua. Cheanna mar sin siú seo agus bhí cead planile tucha fáhaine ha saoirí ar a siú sa cheadéit agus chodí sin go mór le dhéaratas. Ní ro Jackrití ar bhí gom leis chead planile. Díoltaú don chiad flean hí páirt an teach na Roséú go dtíra ach ní róna bag agus forma cead omlan plan an liation. Agus ach teigim ggóil go leor Jackratí ag daoine na leanta seo agus tá luchaid mhór armsa bhfuil a chatógam leis le couple bliain. Mar tá deanna ggóil costa sí na mnéhar agus airí tógala a éhall suas go mór agus dearing gur a bratamat is cúis le seátas de ré. So tá se fíorhí a ggóil a chatógam scoil ggóil ma móíon nó leanta seo. Sinné go ddíra agus cóide so riile agus muidir cantir ar a teúr tá early ar wed a Gina go vin sin na bhil fáine na solar panels a bhirtar ar in na béhil sin tá sinna bheith go leir na chuí na bhil. Níl go bháil? No, bhí má cantir sin cinnte ach tá muid séhil is go farna mar luime sin níos luige leat gur garnear í me Buachaill agus scóil sam mórgaí ar a mísagéirús de polytunnel tócahain. Cyn gael gur polytunnel o'r polyholain ar y dyma sy'n beth? Wel, tunnel is the talain, poly, yw cael fi ger sy'n arg sŵas, ma sy'n cael fi sy'n arg sŵas, sy'n cenda leile, gyda'r si? Ta omr ysgu, cor ma sy'n agos byn sy'n crynnu ysgu bi etyn o'n spyr, tjensha frid y bwybi, agos ysdahan sy'n omr sy'n, omr mór míle lítir agus sin bin me jobal tar ysgu hair na plandi, wat a pipa gal an omr stagagin polytunnel agus tam jobal ysgu na plandi sa valashin. So ta me janu go ysgu na spére a wad nís fair ag rod a bit a fáas an etbe be kar ysgu on skonne no ysgu tapar. Sinné, tá mai ar fád tá méid fólam lenne agus ar 9 an cuasaíra agus cuasaí timpplairta ínta go deá táhairta sa leit aniuon. Den hadjiglam tú skilú gan héist hará. Me skilú? Well, you ski well na tá sin céhil sin go mai chikra na tempting manager and you ski am tú go fáil. A tú skilú latan sa hóheag speidir la tú la heparal manager. Tá mar chuirtúhaine a hanne sa scuilm lá agus sin ceismar an sócha níla marm mar ceistínta táhhairta son agus ceistínta ínta rehead an leir na huaie. Tá máin an cranchar neisiúnta an na dá máin an láto, go dtíon ceidir dhéana leis? Tá máin
Neart ari. sé. Well, tá Johnny was go dé Ken school erid sama go main an siúladí agus mu faoin éir gonnening go leor siúladí hartan sa cheanta seo a Albert fáine daile nar dí cealta me seabda feiceil. Kense is dunne cean a aclaí me se agus do bre abúltar suas Hartfried na craici agus abersteige glean nefas or dí mar sin ach beir gradín a daine get ní sinne was go da me cean a casan caiise mar a sceart a segarí na heite seo. Bhú lugum sa aige a chair léí mar sin teim go gasna se na mílte ach da main Amhrán bhú lugum rodí mar sinnéana. Dá beir dhéanaine ná buad bre a ríist sama go cuasí maras cuasí farige agus beir chas saoí eile an inheart beir fiúhain eile hart sa cheanta seo eile be príomide a cheanartú héin agus ma hapag seacar cóí be chéana bhé go mar eile sin agus céimhag agus bheith abaltar ste mála mhaid bit sin gáanta. Si an náisling í tá maiar fád neal caiile bí an náisling cearna. Agus sa le scílim látéad an agus ar hála gur tú héna tám agus gromide caiint le nGael seo ar eile an háí éalainn. Tá má deanú agus de rémar a heigim agus de rémar a cloiste go méid an tú ionta maiid ceolhfuir an na Scadán, bheith bhuirsa bhuiir an na Scadán ionta go deo maiid le clóiste a thud ar an níhe, de bháil. Le clóiste ar an níhe? Sé, le clóiste, lein clóiste le. Bhuirsa bhaine bheith? Sé, le sé dlíhhilína le déúthir leis an nGael seo, de bháil fa bhuirsa bhain bhuiir an na Scadán, bhaid me go ínta go deo maiid ceolhfuir an na Scadán, bhuirsa bhain. Well, okay. Well, so le green mo jazz be cantla agus Gur béidir. Tas lugum mun hína héisteí soltas. So dhéana ma dhérat get bu war an Scadán. Sinné, agus ar an óta sinné an míle buías lása as páirte lacuúin sa tágur se taisce bheo an nGael. Tá má ionta buia éan agus galanta bhéad a haidirt agus a cantla an seo an áirt. Agus gur fád a buin go bhí meidirráis in sa chathairne agus go mé couple puntagoin a ríis gan bhil le chuide dé hada. Kense caiith a johanna tú nas na dhé seo le? Caihála a couple jo tilde go a né seo tá ginste agus tá na johannaí cearn am sa harid. Okay. Okay. An dám héin. Nuair a heimsa leis an ihe bí mix muitiú ar an níos. Nuair a hírim ar má dín bhérim ruaig go dín ben. Bhín na henathe gur pléisiir arm na sí meall na bó. San féiste an táhearige car na Scadán thar na dram. Bí me smuitiú ar an nGael ar an bhád a mín si an. Bí me smuitiú ar na rá óí sa malion sa tain. Bí me smuitiú ar an ngearrin ar an tréna bhín sa gaí. Ska chuir a chroch ma stúraí san teleman na cean. Och na jazz an rud na slántra bhfuil sáilsiú ar an mrág. Ska bhos a dúne blú ho menig a iad a díl. A caiimimeáil a canal lá mas main na halcan tam. Na te mé luch ar a cheannaí rónius Buachaill dún de lean. Nuair a hims a cais na tiniu bí me smuitiú ar an nám. A rom a hens ma choraba go muir war na don. Sgan idir ma hens a tíriart an chéad a tan na tar. E cosnúgaí his farige mascin a na man. Ach an nisita ma ístas me giri log brote tin. Nian ma dul go brala Buachaill go síntir me sa chill. A bhéir an malta da dhé na glóra mar chorma se mo am. Ar chreag go lear na farige mascin a na don. As.